Ripengni burisa, anga balmana. Hai ripengrang, changsasan rimchaksoa ia Biren BCM channel-ona. Angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, ia video-de an·ching Garo gitrangoni ta·rake million 2 views man·gipa Ripengni Burisa git iani gimin agan golpoaniko dakanggen. Ia video-na re·angna skang, ripengrang, da·alde anga dingtangmancha anga kusi aro katchaani ong·enga. Maina ia channel ba Biren BCM channel da·alo 20K subscribe-ko man·aha ba 20,000 subscribe da·alo ia channel ga·dapaha. Uni gimin anga dingtangmancha namen kusi ong·enga aro anga iana skanggipa Nokgipa Isolko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna kusi ong·a. Mitela aro anga na·simang sakantiko angni channel-na support ka·enggipa aro angni channel-ko nienggipa sakantikon anga mitelna kusi ong·a. Maina da·alo anga angni channel-o namnamgipa video content-rangko, namnama video-rangko upload ka·e anga da·alo 20K subscribe-ko man·a ong·ja. Indiba na·simangni support ka·anichisa anga da·alo ian dakgipa stage-ona sokna gita man·a. Uni gimin anga dingtangmancha angni channel-ko nie aro angni channel-ko subscribe ka·e, share ka·e dakchakenggipa sakantikon anga angni gisik ka·tong gimikchi mitelatenga. Anga na·simangko mitelana gre, anga na·simangna maming on·pilskani dongja. Uni gimin ia video-ni through anga na·simang sakantiko angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Mikkangchiba na·simang angni channel-na angna support ka·anggen ine anga ka·donga. Uni gimin da·o an·ching video-na re·baskana. Ian A·chik gitrangoni ba Garo video-rangoni ta·rake million 2 views-ko man·gipa uan Ripengni Burisa ia git. Ia gitan RC Rabi Chekam Mominni git ong·a. Aro ia gitko ua an·tangan Enos baksa ring·aha. Aro ia gitko namen chadamberang namnika. Aro chadamberangsan ong·aja, ia gitko sakantian namnika. Aro nia niken da·o ia git ta·rake million 2 views-rangko man·na gita amaha. Ia gitko niatgenchim ong·ode release ka·oni da·o jasan ong·kuja, unon million 2-na badie views-rangko man·aha. Aro ia gitko uamang English-chi subtitle on·e tariani gimin bang·a gipin jatrang, gipin a·songni manderangba namen ia gitni miksonganiko uia, daken bang·a gipin jatrang, gipin a·songo react ka·anikoba an·ching nikna gita man·a. Iako aganatengon, ia gitkosan gipin a·songo react ka·enga ine aganatengade ong·ja. Indiba English-rangchi subtitle-ko on·e tarigenchim ong·ode, uamang namen miksonganiko ma·sina gita man·a. Uni gimin video-rangko name tarienba, English-chi subtitle-rangko on·e tarigenchim ong·ode, gipin jatrangba miksonganirangko uia. Ia video-ko angni tarimiting somaio ia gitko nigipa manderangara 2,01,25,061 gapaha. Aro ian A·chik git aro video-rangoni ta·rake million 2 views-ko man·chenggipa ong·a. Maina release ka·oni niatgenchim ong·ode jasan ong·kuja, unon ia gitara million 2 views-rangko man·aha. Uni gimin mikkangchi an·ching chadamberangoni A·chik singer-rangoni namnamgipa singer-rang aro A·chikrangoni talent ong·giparangna an·ching support ka·angna. Maina indake views-rangko man·aniara uamangnasan mikkim rasong ong·aija, A·chik sakantinaba mikkim rasongko ra·baa. Uni gimin an·ching mikkangchi indake namnamgipa A·chik singer-rangna aro talent ong·gipa manderangna an·ching support ka·angna. Jedakode uamang mikkangchi nambate dakangna man·a gita an·ching uamangna an·ching sakantin support ka·na gita nanga. Imna ripengrang, da·alni video-de iarangsan, na·simang ia video-ko chakchike niani gimin na·simang sakantikon.